Muzyczne lekcje Śląskiego. Siedzę się po życie wyrychtowany, gel tak był to gel każdy mój. Chłopcy przyszli wszystkie uradowane, pierwszy zaro odkręca frot. I wyjdzie halba na wieczór dzióbku i drugo halba dość prędko tak. Najpierw kieliszki, potem do kubków, bo na dobro halba, każdy bo na halba dziś smak. Halba, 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 oh! Cześć, z tej strony Marcin Roszak z Roszak Show. Na początku chciałem Ci bardzo podziękować, że z nami jesteś. Jeżeli podobają Ci się nasze lekcje, zapraszam Cię do pozostawienia lajka, komentarza, subskrypcji, żeby dać znać algorytmom YouTube'a, że warto nas wspierać i pokazywać szerzej. Dzięki.